Shiringi biriyoni emwe na miriyoni 36 nizo zaahairwe disiturikiti eya Rubirizi ahabw'emyoga kandi Katerera nk'eishaza riine saako z'emyoga 18 kandi rikatunga miriyoni 720 beitu kishangirwe ngu okushashura esente ezi gabaire amaino ga ruguru. Eki kigyemesereize abeebembezi ab'ekyanga eki okweta orukiiko okuronda oku esente ezi ziraashashurwe. Twine abantu abaatwire esente 2021, akatwara miriyoni emwe takareetaga n'orucwekire. Mbwenu ogwo omwoga gukabaho, aha muheru n'okutandika kubugana ba MP tubeemereza tuheereze ez'okunywa tuheereze ki kandi esente bakuhaire baatuhaire eza busha n'ezaitu tizigarukayo. Nambwenu Katerera mushabe munonga twineyo fayiro mukaaga ezirikwenda sente. Haine ou naahurira aine miriyoni 22 omuntu omwe. Miriyoni 22 bakaba nibagaba miriyoni 30 omwoga. Ekirikumanyisa ceyamaani n'akakiiko ke nibo gwabaire guri omwoga sente bakazikora ki? Hati bariyo nibetoroora then nituronda aine emitwaro 50. Bamwe omu barikubanjibwa esente batugambiire ahabw'enki bakyerereirwe okushashura esente ezi. Ahabw'okuba ofiisi z'emyoga zikafa, abaatuhaire sente tibakimanya n'obwire obu baziheereiremu. Nooshanga omuntu obu bazihaire 2025 nibamuhandiikaho ngu akazitunga 2021. Hati oshanga bamupiikire pasenti ei atarikubaasa. Ebizibu ebi twine n'ebi, omu myoga nibagyenda nyowe nkanye nk'eduresi nza omu myoga n'aba guruupu yangye tukora constitution tuheza, omu mwanya gw'okutuheereza esente bemerera bakora eki ogwo omukazi yaagamba. Bakiba nibareeta ekipapura ky'okubanja Mpurira ngu Kedresi Munyonyi okarya emitwaro ataano. Mbuuza nkagirira he ngu omu myooga bareete obushani bwangye owaariire sente ari ondiijo kandi nyowe ntabaziriire. Abeebembezi bahaire amagyezi oku esente ezi ziriihuzibwe. Nyowe ninshaba abikikwataho Kamasha Ofiisa n'aba bakuru b'emyoga abi twine aha batukorere ka ruripoti kakye oba barakakorere n'omu wiiki emwe batugire Nyowe omu mwoga gwangye nanka tukamuha ziti, yaagaruraho ziti, amagoba nigo aga, obwa hati bwanyima y'emyaka etaano nitumubanza sente zirikwingana ziti. Ensi yoona ahu ekaba, abantu benda kunyaga. Buri omwe naakimanya. Omuntu yaakuheereza esente ze, ninka naakuheereza omurimo nkakushashura, nyenkya ku orikwija kugukora nooshusha ngu oriyo noogukorera eibanja kandi waaziriire. Mbwenu butoosha nikwo biba. Hariho abaaziihireyo, abandi baazitwara baaziteera amatatu, abandi baaraara nazo omu baara, abandi ondiijo akaziihayo yaaziteeka omu kooti yaashanga zitarimu, abandi buri omwe buri omwe aine ekintu kye. Mbwenu hati ku barikumanya ngu zireete, agira ati hati kandi ka nte nikijangashiire. Mbwenu nyowe niinyenda kubagambira ngu esente ezi ziri omu biragiro bya Uganda, n'obu ziraabe ziizire kutuyamba, omanye ngu nyenkyakare zaaruga ahariiwe niziija kuza aha ndiijo kandi eki kikakorwaho nk'amateeka ag'okubaasa kugyenderwaho. Abatakashashwire bahairwe okwezi kumwe okuba bashashwire. Amakuru aga gashakwa Onesmus Ndyanabo omuri Rubirizi.